Хас биирдии оҕо худуоһунньук кыһалҕата диэн улааттаҕына худуоһунньугунан хаалар дуо диэн Пабло Пикассо эппитин куйаар ситимиттэн булан ыллым уонна онно дьэ кырдьык ситэрэргэ диэн эттэххэ хас биирдии киһи бэйэтин олоҕун бэйэтэ уруһуйдуур худуоһунньук буолар диэн хайдах эрэ бигэ санаалаах. Оттон биһиги хайа олохпутун хайа өҥүнэн дьүһүнүнэн кырааскалыырбыт, хайдах тугу уруһуйдаан олохпутугар таһаарарбыт ол бэйэбит ытыспытыгар буолар. Худуоһунньук диэн идэни биһиги бары истэбит, кинилэр үлэлэрин музейдарга буоллун, арааһынай киинэлэргэ буоллун, ситимнэргэ буоллун көрөбүт. Оттон ону уруһуйдаан таһаарар худуоһунньуктары кытта кэпсэтии биһиги хайдах эрэ ыра санаа оҥостубуппут быданнаата. Бүгүн хайдах эрэ халлаан сылыйан, күөххэ үктэнэн, сирбит-уоппут көҕөрөн эрэр кэмигэр Республикабытыгар араас сиргэ үлэлии сылдьар бу худуоһунньуктар сойуустарыгар баар уруһуйдьуттары ыҥыраммыт таһааран бу айылҕаҕа устан эрэбит уонна кинилэри кытта кэпсэтиэхпит, сэһэргэһиэхпит. Онон олус айылҕаттан айдарыылаах, талааннаах дьон кэпсээннэрин сэһэннэрин бүгүҥҥү биэриибитигэр болҕойон көрөргүтүгэр уонна истэргитигэр ыҥырабыт. Ол курдук бүгүн биһиги биэриибитигэр Анаан-минээн бу ыраах баҕайы айаннаан кэлэн, бириэмэлэрин булан кэлэн турар дьону билиһиннэрэбит. Ол курдук Сергей Николаевич Колесов, живописец, худуоһунньук, Саха Республикатын искусствотын үтүөлээх деятелэ. Гаврил Николаевич Никутов, живописец, худуоһунньук уонна билигин Саха Республикатын ойуулуур-дьүһүннүүр музейын үлэһитэбин диэтим дии. Федот Гаврильевич Макаров, живописец, худуоһунньук, Саха Республикатын искусствотын үтүөлээх деятелэ, Россия Федерациятын худуоһунньуктарын сойууһун чилиэнэ, Россия худуоһунньуктарын ассоциациятын актыыбынай чилиэнэ, нуучча живопиһын тас дойдуларга тарҕатааччы, ол иһигэр Кытайга эмиэ, уонна Илья Ефимович Репин аатынан Россиятааҕы государственнай художественнай институт выпускнига буолар. Үтүө Антонина Валентиновна Шадрина, Антонина Валентиновна Шадрина билигин живописец худуоһунньук уонна кини оҕолору уһуйар билигин дии художественнай школаҕа уһуйааччы. Марианна Михайловна Лукина живописец худуоһунньук, Саха Республикатын искусствотын үтүөлээх деятелэ, Россия Федерациятын үтүөлээх худуоһунньуга уонна бу Арктикатааҕы государственнай культура уонна креативнай индустрия университетыгар преподавателинэн үлэлиир. Дорооболору. Чабастан турантан эһиэхэ баргытыгар махтал. Бүгүн биһиги этиибитин ылынаҥҥыт үлэттэн быыс булан кэлэн бу уруһуйдуу тураҥҥыт кэпсэтиэхпит. Ити эппиппит курдук Урсана худуоһунньуктар диэни биһиги үксэ хартыынаҕытын эрэ билэр буолуохпут дии. Быыстапкаларга тиийэммит, музейдарга көрөммүт уонна ити айылҕаттан бэриллибит талааны таба тайаныы диэн эмиэ бэйэтэ ураты дьол. Эһиги худуоһунньук буолабыт диэн санаа хаһан кэлбитэй диэнтэн Аҕылыххарачча Сергей Николаевич анаҕыттан истиэххэ. Худуоһунньук идэтэ да? Тоҕо худуоһунньук буоларга санаммыккын? Аа, отон худуоһунньук диэн охсонон устук баҕайы өйдөбүл дии саныыбын бэйэм. Бастатан туран мин таккырадахпыттан оскуолаҕа сылдьаммын уруһуйдуурбун сөбүлүүр буоллаҕым. Хас кыраҕа барыта оннук хас кыраҕа бастатан туран азбукаттан тылы хаҥарары ааҕары, суруйары үөрэтэр уонна уруһуйдуурун сөбүлүүр. Ол курдук мин эмиэ оттон оҕо-оҕо курдук уруһуйдуурбун да сөбүлүүр этим. Онон ити төрдүс кылааска үөрэнэ сылдьаммын Намнааҕы Нам улууһугар Намнааҕы оҕо искусствотын оскуолатыгар художественный класс диэн аһыллыбыта. Ровно мин төрдүс кылааска үөрэнэ Онно киирэммин үөрэммитим. Түөрт сылы быһа ол художественный школа үөрэнэммин. Именно бастакы дьэ профессионально курдук үөрэхтээһини онно ыламмын, онтон ча үргүччү эмиэ бу уруһуй исписээлинэһэ миэхэ сөптөөх эбит, мин аналым быһыылаах диэммин инникитин эмиэ ити хайысханнан үлэлээммин хамнаан художник буолла. Антонина Валентиновна оҕолору кытта үлэлэһэр киһи оҕо бу уруһуйдьут буолуо, кини инникилээх диэн киһи хайдах көрөрүй? Аты 25 оҕоттон иһин биир олоро бэйэм оппунан эттэхпинэ талааннаах оҕо биир-икки баар буолар иһин биир. Онно оннук оҕо уже оннук көстөр айылҕаттан бэриллибит туохтаах способность диэбит курдук дии. Аны биһи учууталлар быһайыннарабыт. Аны төрөппүт оруолу улахан оруолу оонньуур. Оҕо хайдах сыһыаннаһан, көмөлөһөн, өйдөөн диэбит курдук. Аны билиҥҥи образовательнай система ыарахан баайа дии. Билигин художник буолар уустук да уустук буолан иһэр алтан сыл аайы. Тоҕо тоҕо уустугурарый? Вот эти образовательная системабыт туга общеобразовательнай школаларга да оҕолорго холобура эти тохсус кылааска 11 кылааска наһаа хайыылар дии оҕолору. Олоро биһи урут ол советскай системаҕа үөрэммит дьоннор. Оннук буолбатах була. Киһи буоларга хадэр бутун үөрэтэллэр этэ. Ол эмиэ дьайар диэн. Ол эмиэ дьайар, барыта дьайар буолаа дии. Оттон билигин холобура уруһуйдьут буолуом диир оҕо ахсаана хайдаҕый эн көрдөххүнэ? Баллар, аа, оҕолор баллар. Туона ол оннук оҕо кэлэр булааччы художественная школа. Художественная школа биһи били экзамен тутабыт. Ол иннинэ оҕо сыл үөрэнэр. Онно 5 сылы быһа үөрэнэн бүтэн баран дальше училищеҕа барар, оттон училищеттан институкка барар. Художник буолар оннук элбэх туохтан тахар бу. Хас да сылы быһа үөрэниэххэ наада кырардаххыт. Ыллын даҕаны булбаккын диye. Ити биир этаптары институкка үрдүк үрэххэ диэтибит. Онон университекка Марьяна Михайловна миэн живопистеры бэлэмниибит. Ага. Кафедра живописи и графики диэн бар. Арктическай университетка. Аны дьэ ыччат хайдах кэлэрий кини эмиэ оннук художественный школаны бүтэрбит эрэ киһи кэлин үөрэнэрбит этэр. Оскуола кэнниттэн эмиэ бар буолааччылар. Училище кэнниттэн эмиэ киирэллэр. Инники кэтэн көрдөххүнэ ыччат элбиир дуо хайыыр? Ыччат элбиир. Художник булун баҕалаах элбэхтэр. Элбэхтэр аһа. Тоҕо буолуой ити? Тоҕо буолуой да? Санаабар оттон худуоһунньук идэтэ мин санаабар хаамай үчүгэй. Дьэ тугунан үчүгэй? Тугунан үчүгэй да? Куруук дьарыктааххын. Хаһан даҕаны оо дьэ бу тугу да гынарым суох эҥин диэн онон онон ону-маны санаабаккын. Ону туох буола айар үлэ куруук тугу эрэ төбөҕөр тиийэр, киирэр. Ыллын даҕаны тугу эбит уруһуйдуугун. Үчүгэй дии. Оччоҕуна олох куруук толкуйдуур да. Тугу уруһуйдаабыт киһи, хайдах уруһуйдаабыт киһи диэн да? Куруук толкуй диэн баар аһаа. Туох эбит улахан хартыынаны эҥин уруһуйдаары гыннаххынан онно ол бэлэмнэнии барар үлэтэ барар буоллаҕа дии. Ол бэлэмнэнии үлэтэ төбөҕүттэн саҕаланар. Өйүн-мэйиин онно үлэлиир буоллаҕа дии. Ону, ону-маны көрөҕүн, истэҕин, бэлиэтиигин бээҕэр. Уонна альбом баар буоллаҕа сразу тугу эбит уруһуй эскиз набросок эҥин курдук оҥорон бараҕын. Онтон уже ол хартыына сразу кэллэ даҕаны айыллыбат буоллаа дии. Ол иһин бэлэмнэнии үлэтэ уһун диэххэ сөп. Арыт уһун, арыт арыт түргэнник тухары киирэр. Ону бириэмэни мүччү туппакка эмискэ барытын оҥорон кээһиэххэ сөп. Оччоҕуна эмиэ эмиэ да үчүгэй. Арыт буоллаҕынан толкуйдуугун, тугу эбит уруһуйдуургун толкуйдуугун, онтон хайда эрэ кэлин санаан хайда эрэ хайаан хаалар. Онтон устаалар диye. Аха, баран хаалар. Эчэ, оҥорбот инибин оннугу дии саныыбын. Ол ата иэйии диэн эмиэ баар. Иэйии диэн эбэһэт баар, аха, айар киһиэхэ иэйии диэн эбэһэт баар буолуохтаах буоллаҕа. Онон оҕолор уруһуйдуулларын сөбүлүүллэр, айалларын сөбүлүүллэр. Ол иһин биһиэхэ кэлэр буоллахтара дии. Урут өссө мин били училищеҕа эҥин эдэр эрдэхпинэ хайда эрэ оскуолаларга маннык санаа баар этэ учууталларга типа а бу хайда эрэ үөрэҕэр мөлтөх оҕус оҕо чэ уруһуйдьут буолуо ду хайдах. Ол хайдаҕый? Билигин оннук буолбатах. Билигин биһиэхэ бэт охто кыһыл көмүс медаллаах оҕолор кэлэллэр. Адьас бу худуоһунньук идэтин талан өйдөөх оскуолаҕа көмүс медальга үөрэммит эҥин оҕолор оннуктар билигин элбэхтэр. Инникынан призвание була дии. Аха, аха. Ол иһин ону ол төрүппүттэрэ өйүүр буоллахтарынан үчүгэй буолар буоллаҕа. Онтон сааһыран баран эмиэ арыт кэлээччилэр сорох дьоннорго ол оҕолорго төрүппүттэрэ сөбүлээбэттэр худуоһунньук буолар. Ол тоҕо сөбүлээбэттэри хамнас кыра диэн да. Билбэтим, баҕар ол туох эбит бэйэлэрин ыалларыгар онно ханнык эрэ баҕар династия диэн эҥин баар буолааччы дии. Баҕар быраастар эҥин буолулар, юристар эҥин буолуо баҕар. Ол иһин баҕараллара буолуо. Ити былыр ити худуоһунньуктар улуу худуоһунньуктар ити Европа улуу худуоһунньуктара онно биографиялар эҥин интэриэһинэй баар буолааччы. Онно төрөппүттэр ол бу нотариустар, юристар, банкирдар. Ону оҕолоро ол худуоһунньук буолаары гыннаҕына сорохторо өйүүллэр, сорохторо өйөөбөттөр. Онук буолааччы билигин эмиэ оннук. Ону биир кыыс баар этэ, ол өр баҕайы атын атын идэннэн даже үлэлии сылдьыбыт. Онтон ол кыратыттан худуоһунньук буолуон баҕарар эбит. Ону ол уже отучча сааһын эҥин туолан баран, ону биир худуоһунньук идэтигэр булан Үчүгэй баайдык үөрэммитэ. Ити бэлэмнэнэбит диэн эттибитти. Федор Гаврильевич, эһи эһин биир хас биирдии худуоһунньук бэлэмнэнэр диэн буолла. Ол гынан баран биһигин биһи эһигини эмискэччи манна таһаардыбыт. Уонна кэллигит даҕаны били баттаһан турордугут ту турбатыгыт тылбытынан уруһуйдан киирэн бардыгыт. Тугу эрэ көрөн үөрдүгүт ту эбэтэр наада диэн уруһуйдан киирэн бардыгыт. Хайдах бэлиэтээн көрөҕүт уруһуйдуур тух? Ну, айылҕа таҕыстан даҕаны уже барыта баар бар. Сразу. Айылҕа барыта бар. Барыта бар. Ону уус-ураннык оҥоруоххун эрэ наада. Уус-ураннык диэн художественный диэн. Блин, ол били студенттары үөрэтэр курдук маннык көнбөт буолааччы. Уже бэйэн тугу чувствуйдурбун иин оҥороҕун. Эттэ. Уже художник киһи оннук салаллыахтаах бэйэтин. Уус-ураннык оҥоруохтаах. Ону олорутан, тугу олорутан, тугу эрэ бэйэн бэйэтэ тугу чувствуйдурун бу маны холоро бу айылҕаны сюжет булатта. Туох чувствуй баар эйиэхэ, ону биэрэ сатыахтаах. Оччоҕо бу көрбүккүн эрэ уруһуйдуур буолбатах. Тугу эрэ биэххэ То бу ону оҥоро наада. Били худуоһунньук буоларыгар, улахан худуоһунньук буоларыгар. Аны худуоһунньуктар бу биһиги худуоһунньугу оһох дьон били бэлиэтээн көрбөтөхпүтүн көрөҕүт быһалаахпатта. Оттон Хайдах көрөҕүтүй холобура бу манна эн тугу чорботоҕун? Манна холобура отношенияларын буолабын уонна бу мас саҥа били тылынан эрэр мас өҥүн основном оннук алаһатыгын. Сайын сайын эбит буолар олох өҥө тыллаатын булута буолар. Кыһын эбит буоллатын булута состоянием бератым. Оны Бу дьыл именно кэмин. Дьыл кэмин баһаҕа көҕөрөн эрэр дьыл кэмин бератык ханаад. Момент хабаҥҥын. Ата иэйии диэн бар диэхэ. Иэйии диэн бар дуо? Онто иэйиитэ суох табыллыбат ба. Иэйиини ылаҥҥын дуоһуйаҥҥын дьэ ол тугу дьүһүйэр буоллаҕын дии. Иэйиитэ суох туох да суох. Эн үөрэххэр үчүгүтүн дуу эбэтэр худуоһунньук да буолуо диэбиттэрэ дуу? Мин үөрэхпэр олоҕу үчүгэйтим. Үөрэхпэр олоҕу үчүгэйтим. Одноклассниктарым ону туһулуохтара. Просто Дьылҕа Хаан диэн баар эбитэ. Ол Дьылҕа Хаан диэн халайар буолар. Араһынайдаан буккуйан тэккиэн. Эн ханна да туох да буолуоххун баарбытын иһин биир Дьылҕа Хаан бэйэтин туохтуур. Аты уонна ананан кэлиэҥ буолуо Оннук оннук туора айылҕаттан үөһэттэн туора баар баһын. Аты үөрэммит киһи барыта художник буолар кыахтаах да эбэтэр хайан да анаммыт буолуохтаах айылҕаттан. То үөрэммит үөрэммит киһи чугаһатар буолар просто тугун ол анаммытын чугаһатар. Анала суох үөрэннэҕинэ эрэ били Анала тугунан суох буолбат. үөрэннэҕинэ тун оннук хаалар ба. Салгыы хайдыбат дьэ. Алгы хайдыбат оннук. Ылбыт билиитин эрэ туһанан өттө. Оннук. Биһиги Гаврилга чугаһыахха Гаврил буллаҕына графический дизайнер диэн идэлээх эбиккин да? Үтүө күнүнэн то бастакы үөрэҕим миэнэ орто үөрэх, графический дизайнерга үөрэммитим. Ол онно үөрэнэ сылдьаммын. Туохха гуаһынан үлэлиир бастаан. Аны уруһуйдук олох сөбүлээн мин үрдэтинэр санаммытым. Аты графический дизайнер уонна бу уруһуй биирдээхтэр диэбиттэр олох атын атын өйдөбүл. Оттон дьиҥэ биирдэр бу. Эмир композиция, светин, эмир киһи өйүттэн тахсар тохтор булайы, творчество эмир. Ол иһин эмир сыһаннаах. Ким ол уруһуйу баһылаабыт эмир атын эйгэлэргэ туох графический дизайнер буоллун, ДПИ туох буолан эмир основной база уруһуй булай. Ол иһин уруһуйу баһылаабыт киһи эмир чэпчэкитик билир буолар. Оттон бу эн эдэр киһи холобура маннык бу бу мантан туох материалы бу? Бу двунитка я. Двунитка кумаҕын буолбатах ти холобура. Кумаҕын ботох. Специальный двунитка туох материал ткань. Тон хаамай дешевый диэхэ. Уруһуйга студеннарга хаамай басар. Туга чөй удобный материал. Холобур бу манныкка уруһуйдуур уонна компьютерга уруһуйдуур диэн билигин холобура суох буоллаҕа дии. Онтон хайатын талыҥыт? А мин бу оннук. Тоҕо? Живопись. Том аны красканы чувствуйдугун это тугу кэлэр дии курдук. Дьүһүнгүн бэйэн таһараҕын. Онно быдан живой оҕустук тахсан кэлэр. Холобур айылҕаҕа тахсан маннык уруһуйдугун. Онтон планшетка химир мэһэйдэтэҕин буолуо. Таһырдьа тахсан уруһуйда химир экранын туга хайыырын курдук. Дьүһүнэ химир атын оҕус буолар. Дуота курдук. Үчүгэй маннык тугу биэрбэт. Основной бу былыр-былыргыттан үөртэллэн хайаан кэлэн традиционно туох буо. Оны былыр-былыргыттан буолан химир киһигэ чугас киһи тэҥинэн хайнаҕай искусствоны бээтин адаҕай. Быдан үчүгэй дии саныыбын. Аны эн былааны бу бэлэмнээн кэлбитэ үккин дии эрдэттэн бэйэтин өҥөнөн буолбакка үннээн дьүһүннээн. Аны ити инник бэлэмниигин дии битэ Бу специально бэлэмнэнэр. Подрамник диэн бу маспыт булаҕына арааһынай буолан мин бу студенты сылдьан оҥорбут тохнобутум. Тон ханньар оҕус эрээри бэйэтэ туох бастаан ПВА клейинэн хотобун, тардан бараммын туох красканы таҥас оборботун гына ПВА клейинэн хотобун, онтон уже икки слойунан туох грунтовка барар акриловый красканан. Онтон бу муш маҕан дьүһүҥ эмиэ айылҕаҕа тахсан уруһуйдуурга эмиэ туох уустук оҕус. Оннук көнтөрө көстө турар буолан ол иһин ылынарга тахсар буоллахха холобур маннык айылҕабыт күннээх тухтаах булаҕын теплый Ол кыһын буллаҕына арый холодный Оттон күннэргэ холодный оттенок бэххинэ, а так айылҕаҕа тахсан обычно маннык теплый дьиэннэрэ охра, желтый курдук. Ото холобура киһи маннык билэр дии, били халлаан халлаан күөхүннээх, бу мас от күөхүннээх. Ону ылаҥҥын Мэн ылаҥҥын от күөҕүн уруһуйдаан иһиэххин сөп эбит, хайаан да бу өҥүн дьүөрэлии сатыахтааххын. Ол өҥүн дьүөрэлии сатыахтааххын. Тойхо маҕантан ити базовый дьүһүннэр туох ядовитый диэн ааттыыбыт. Ядовитый оҕус кэллэр. Ону айылҕаҕын үчүгүн суох булай. Бэйэ киһи бэйэтэ айан оҥорбут краската булай. Оны эмиэ художник бэйэтэ оннук ис-иһигэр киллэрэн көрөн бэйэтэ буккуйан ол тэҥ дьүһүҥҥэ таһаарыахтаах. Бу холобур бу өтөр дии. Аара аны дьүһүн олох ох дии бу. Ону бу холобур от күөҕү кытта биһи хайаан араҥаспытын холбуохтаахпыт. Бу оранжевый. Хотя более оннук айылҕа дьүһүнэ курдук. Тахсан Өҥө-өҥө буккуйан дьүһүнэн да. Өссө биһин бу саас буолан кырдык туох грязный олус дьүһүнээх Барыта тылла илик. Ол иһин грязный бу коричневый, кырдык халлаан күөхтээн биэрэн таһааран биэрэн биэрэн Сөп. Аны ыллаҕына маннык эһигиттэн барыгытыттан ыйытабын һэ. Оччоҕуна худуоһунньук дьиҥ кимий? Уопсай тылынан биир биир өйдөбүлү худуоһунньук диэн биэрэн кэбиһэбит. Оттон ол иһигэр арахсаллар дии. Холобура биһи билэрбитинэн Афанасий Мунхалов графист худуоһунньук, ким эрэ пейзажка үчүгэй, натюрмортка үчүгэй, ким эрэ этюдка үчүгэй диэн. Ону хайдах итиннэ биһи өйдүөхтээхпитий? Бары биир худуоһунньуктарбыт эбэтэр олох атыгар? Художественная среда арахсар бу графика, живопись, культура, декоративно-прикладное искусство. Ну, холоро художник бэйэтэ талар бу ханнык направлениенан баран. Ким эрэ живопиһи талар, ким эрэ графика. Федулова Надежда курдук. Ой. Сиэлинэн холорор үлэлиир, ол уже быһыгар уруһуйдуур. Оччо сиэлинэн үлэлиир буоллаҕына эмиэ кини худуоһунньук буолар. Кини худуоһунньук буолар. Аа, да? Конечно. Мөркүчүөгэ билэннэр оҥорон таһаарар, вышивкалыыр. Ол прикладное искусство кэлсэ муоһунан кыһаллар, ювелирка тоже киирсэр. Туох баар бу тулалыыр эгэбит уопсайынан киһи искусство сфератыгар олороҕут иһи бары. Художниктар айан таһаараллар. Архитектура буоллун, болоппос буоллун, ити үтүрүнүк буоллун, барыта. Туох баар малбыт барыта? Барыта чайник буоллун, чааскы буоллун. Дие. Художниктар барытын проекттаан таһаараллар була. Биһи просто уруйду-уруйду сылдьар дьон буолбатах буоллахпыт. Разные сфералар буоллахпыт. Оччоонньук киһи Оксана аҕын хөттү халур ханнык чече прикладной искусство диэтибит, живопись диэтибит, скульптура диэтибит быһыгар дии. Архитектура, Архитектура киирэр. Дизайн. Бу яҕалары телевидение үлэлиибит Иһи логотипкытын художник токкудуур, иһи дьүһүҥҥүтүн художник токкудуур. Да? Иһи бу хайда таҥнар дьыгын эмиэ художник токкудуур. Студия мен оҥорор некий художник. Художник оҥорбут телефона. Тутайдаан диye. Тутайдаан. Тас өттүн. Ото ити холобура изобразительное искусство диэн дии. Ити уратыта тугуй? Олото булаана? Дьэ ол көрүҥэ буолла. Аха. Уопсай туох көрүҥэ. Дизайнер диэн баар, изобразительное искусство, культура диэн баар. Графика диэн баар. Эмиэ көрүҥ була, барыта изобразительное искусство. Оттон билигин бу аныгы кэмҥэ оҥоһуу өй игин кэмигэр бу холобура худуоһунньук идэтэ хайдах эрэ маннык сотору сарбырыллыа, суох буолуо диэн мин куттал баар буолуохпут. Олох суох. Потому что художниктар духовнай олох өрүтүн оҥороллор булаай. Духовность өттүттэн. Эн ханнык баҕар холобура этэбит дьиэҕэ киир, ханнык баҕар дыбарыаска киир, ханнык баҕар эн итэҕэллээх буоллаххына барытын итини художниктар оҥороллор. Тулалыыр эйгэни. Хайдах даҕаны Онон уһуй солбуйар кыаҕа Суох. Киһи толкуйдаабыта ол оҥоһуу өттөн быдан күүстээх буолаайы. Киһи переживайдыыр. Искусственный интеллект суох переживание Чувство, переживание, чувство. Сергей Николаевич, не туох күлүлэхин? Туга? Оҥоһуу биһиини эһигини холбуйан сөптө диэнне бу Ата билин билиҥҥи үйэҕэ те компьютер үйэтэ те ИИ диэн ааттыыр туох баар дии. Итинэн холобура киһи билин тугу баар оҥорон сөп. Онон худуоһунньук били идэтэ били боростуойдук толкуйдаатаххына, боростуой киһи санаатынан туохха наадалаай диэх курдук. Батта. Ол гынан баран худуоһунньук диэн именно кини автомат, фотоаппарат иһин мотох балаайы. Кини именно дууһатын биэрэр. Туос бу үлэҕэр эйиэхэ дууһа баар. Олор оттон компьютер дуу, искусственный интеллект дуу оҥордоҕуна уже машина буолла автоматически бэйэтэ хайдах программа баарын оҥорор. Оттон разница баар гынан манна просто киһи конечно өйдөөбөт. Аны ол иһин искусствоҕа чүдүк народу более сыһыаран, чүдүк кучай кыһартынаран, ону киһи бэйэтэ дууһатынан хараҕынан көрөн дууһата киирэр гына кулуур худуоһунньуктар оннук үлэлэр оҥороммут биир сылгы-сорукут онно сытар. Мин санаам токуйбуна. Ото көмөлөһүннэриэххэ сөптү? Билиҥҥи үйэҕэ араатан бартан көмөлөһүннэрэллэр. Мин бэйэм санаабынан киһи бэйэтэ оҥорбут ордук диэн. Хара манна кытта. Продвижение көмөлөһүннэриэхтээх диэн. Продвижение. Да. О эн хартыынаҕын салгыы дьон көрөрүн туһугар. Да, холоро урукку мастердар үлэлэрин, холоро те реставрациялыыллар дии. Билигин ити технологияны туһаналлар. Краскатын үөрэтэллэр, былыр хайдах лааҕыны туттубуттарын, ону барытын восстанавливайдыыллар. Ол онно наадалаах буолаа дии. Итирдик современный техника холобура. Эбэтэр бу боростуой дьоҥҥо тиийэр гына, үөрэтэр гына туттуохтаах. Улуу худуоһунньуктар этэллэринэн хаһан даҕаны солбуйуу суох дьиҥнээх худуоһунньугу. Онно мин итэҕэйэбин. Аны буллаҕына итини сиһитэрдэхпинэ маннык диэн баар. Оҥоһуу өйүмү хайдар буллаҕа дии. Сайдан иһэр эмиэ дьон холобура төһөнөн элбэх били маннык сорудах биэрэр даҕаны хоччоннон кини эмиэ өйдүөр буолан иһэр, өссө хайдан иһиэҕэ. Ону хайдах араарыахпытын сөбүй диэн. Эбэтэр итиннэ хас биирдии худуоһунньукка туох эрэ туспа буочар баар буолуохтаах дуу. Бу дьон кэлин чэ баҕар сүүрбэччэ сылынан баар уонча буолбатын сүүрбэччэ сылынан бу оҥоһуу өйү кытта дьиҥнээх бу киһи уруһуйдаабыт уруһуйун араарарга. Искусственный интеллект копия оҥорон булаайы. Мин биир эн оҥорбутун оҥоруо диир. Норуот бэлэм буолуон наада. Элбэхтэ музейга сылдьыан наада. Элбэхтэ бу тыыннаах хартыынаны көрүөн наада. Уже араара үөрэниэн наада. Блин, учула это вкус диэн бар. Вкус. Ол вкус диэн сразу билэр бу динне айнинна оҥордубут да искусственный интеллект. Живой туох блин холобура это телефоҥҥа көрөҕүн дии хартыына оҥорон ыыталлар дии буолла эптэ мөлүйүөнэ хартыына. Бу телефоҥҥа көрөҕүн. Ону үөнэ хаалаллар бу телефоҥҥа көрөҕүн. Музыка көрөрүн тыыннаах красканы тыыннаах бу киһи илиитэ маннык барбытын көрөр быдан атын. Онно били энергия бар. Энергетика. Ол ата дьон музейга сылдьыахтаах. Бу холобура худуоһунньук энергиятын биэрэн ол манна. Ол живой энергията манна хаалан хаалар эбит. Туохтаан. Инньэн. Оччо ол хартынан били музейга турда көрөннөр дьэ ол энергияны ыла үөрэниэхтээхтэр дьоннор эптэ. Бэлэм буолуохтаахтар онно. Ону билигин олох тэйэ хаалан эрэллэр. Билигин бу тугунан бараабалар. Манныгына. Тыыннааҕы көрбөккө эптэ. Оны мен холобура ити өлбөх бахаттыҥынаан эптэ. Олору туох портфолио курдук оҥороҥун ону тыыннаахтык көрбүт киһи дииллэр эптэ маны. Ити баар ити тыыннаахтык көрөр көрөр диэн. Онно онно эмиэ атыннык көрүөхтэрин сөп. Уже онно бэлэм буолуохтаахтар эптэ. Ол тыыннааҕы көрөрү. Ол красканан оҥоһуллубута. Атын музейдарга диэҥҥэ ити Гаврил эдэр киһи эн музейга үлэлиибин диэтин дии, Ойууру Күһүҥҥү музейга. Музейга дьон сылдьыыта хайдаҕый? Дьон сылдьыыта үчүгэй. Постоянно сылдьаллар. Биһиги бэйэбит даҕаны ыраахынай мероприятиелары постоянно оҥоробут. Ити календарный выходнойдар бааллар дии. Ол онно сибээстээн туох баар көрүҥү барытын үчүгэй баайы эдэр үлэһиттэрдээхпит. Олор эмиэ хас биирдии бэйэбиттэн опыттаах үлэһиттэри кытта биир түмэн буолан үчүгэй баай проектары оҥорон ааһабыт. Холобур, Ночь музеев буолбута. Быйыл галерея зарубежного искусства бастакытын буоллаҕай. Онно эмиэ балачча киһи кэлбитэ. Оччоҕуна маны интэриэһиргэтэн эмиэ Интэриэһиргэтэн хас сыл аайы туохпутун программабытын уларыта сылдьабыт. Мастер-класс буоллуннар, экскурсия да буоллун. Билин эмиэ сотору хаҥа выставка кэлиэхтээх главное зданиебытыгар. Ол онно эмиэ бэлэмнэнии буолар. Оттон бэйэм бэлиэтээн көрдөххүнэ, ордук чуолаан кимнээх сылдьалларый? Онтон билин бу аныгы үйэҕэ Пушкинскай картайын баар буолан, аныгы ыччат олох лаппа сылдьаллар. Бэйэлэрэ да кэлэн көрөллөр, оннук интэриэстээх оҕолор эдэр ыччат эмиэ элбэх. Оскуола да оҕоттон хаалаан, дьоннор бу олох детсад эрдэхтэриттэн эмиэ дьиэ дьоннор буоланнар билиҥҥи үйэҕэ кырдьыы эдэр ыччакка баар көстөр. Оччо эмиэ төрөппүт ирдэн бэйэтэ ырытыннаран үөрэппиттэр. Холобур, кассовый туох баар дии, киирии, живой кэлэн киирэр. Ол ону тэҥэ Пушкин картабыт эмиэ тэҥинэн көрдөрөр диэбит. Кэлии барыы баар. Аны билигин бу ойуулуур-дьүһүннүүр урамньыны өйдүүргэ бу биһиги онно сыһыана суох дьону хайдах биһиги үөрэтиэхтээхпитий? Хайдах көрүөхтээхпитий ол сана хартыынаны, уруһуйу? Простой да киһи били үчүгэй көрдө биир маннык тыынар тыыннаах былаан дии. Эйиэхэ өйгөр иһин бир рохчоннор көрөн баран роҕо астраналлар, ким эрэ эдэр сааһын саныыр, ким эрэ ханна ол кэмҥэ киллэрэн кэбиһэр худуоһунньук искусственный интеллектын онон ураты буоллаҕа дии. Эн тыынар тыыннаах киһини бэйэн үлэҕинэн ыталыаххын сөп, кыыһырдыаххын, аха, кыыһырдыаххын сөп. Оннукка тириэрдэр булаан дии. Онон эн били воздействуешь диир человека. Человек. Ойуулуур дьүһүннүүр музейга Гаврил, а мин хомойуох иһин ол художник атын дөйөппүн сөп, билин да турар булуктаах ол. Харыйа бар дии били, биһи оҕо ааспыт харыйата. Дьиҥнээх маннык уоттаах курдук. Улахан елка. Попов. Попов кэнэ да Попов, Иван Попов. Биһи Иван Поповпут да. Да, да. Саха били бастакы художник. Да, да. Дьэ ол бар дии биһи кырдьык били туохпутун итиэн этэрин курдук мин онну көрдөхпүнэ уонна мин онну көрөөрүбүн холобура мин үстэ анаан минээн барбытым. Ити баар эбит. Били онно эн бу бэйэҥ оҕо сааһыҥ уонна бу уоттары аны кырдьык ханна эрэ хамсаатаххына уотум айар күлүмнүү курдук эбитэ. Ити тугуй талаан да худуоһунньукка? Кини живописец буоллаҕа дии. Живописец ол өҥнөрү таба булан оҥорбут онтуката дьайар буоллаҕа дии. Колорист, үчүгэй колорист. Уонна ити красканы хайыыр куһаҕы били маннык туга кучуотака выпуклай курдук буолар дии. Пастозный, ага. Ага. Ол оннук анаан минэн оҥоробут да. То есть 3D диэби курдук. Ол техникаҕыттан тутулуктаах буолаа. Ким эрэ пастозно хоруйар, ким эрэ мастихинан хоруйар, ким эрэ дрессировкалаан тонкай гына хайдах школаҕа үөрэммититтэн буолаа. Дайын үс тыл өрүттүттэн тахсар буолук. Бары оннук диэн буолбатах буол. Этэбин дии, одинаковых художников не существует. Бары киһи киһи бэйэтэ туспа философиялаах, бэйэтэ суллаах. Атын ити искусствоны кырдьык өйдүүр киһи дьон бааллар. Ол гынан баран биһи уопсай маассаны маннык ылан көрдөхпүтүнэ, били биһи ойууну Тобу киһи хирэйэ, мунна яга бу баар, дьиэбит-уоппут күммүт маннык буолар диэн били баар. Отто хорох уруһуйдарга били маннык сурааһын курдук туу, краска ньаҕайдаабыт курдук туу диэн типа Эти былааны направление искусства разные было. Современное искусство, концептуальное искусство диэн баар. Билигин вообще перформанс диэн баар. Холобура, художник таххан баран бэйэтин этинэн бэйэтин чувствотын там темалаан көрдөрөр артыыс курдук художник онно художниктар эмиэ бааллар киһини туохха побуждайдыыр иин маннык тулукка кэпсэтиигэ олорунан мөккүөргэ мөккүөргэ киһи тугун таһаараллар куһаҕанын үчүгэйин. Сергей Николаевич, оттон хайдах биһиги дьону үөрэтиэхтээхпит үчүтүгэр бу холобура хартыынаны бу худуоһунньуктар үлэлэрин ылына үөрэнэргэ диye. Эбэтэр ону үөрэтэр наада Ол ата эбэтэр худуоһунньук талааны булуохтаах. Дьон көрөр көрбөт. Худуоһунньук бастатан туран худуоһунньук били бэйэтин санаатын, дууһатын иһин биэрэн дьоҥҥоттон син худуоһунньук норуот туһугар үлэлиир буоллаҕа дии. Норуокка тиийимтиэ гына оҥорооту сиимин норуот тугу сөбүлүүрүн, норуот дууһата туохха ыалдьарын ону көрдөрө сатыыр. Ол гынан баран мин санаабынан холобура норуоту худуоһунньук эмиэ холобура искусство эйгэтигэр ити норуот өрө тардыахтаах. Холобура ити эн ыйыттын дьимаарын бу сорох үлэлэр холобура ньамах курдуктаах, сорохтор кырдьык хаартыска курдуктар диэн. Онон норуот биллэн туран хаартыска курдугу сөбүлүүр, оннугу көрөр, онно сөбүлүүр. Кырдьык били илиитэ тааһынна бар дьоннор. Вот, хараам анна бар, мунна бар. Холобура ити авангард, современный искусстволар бааллар де. Ону дьэ уже народ холобура хорох народ дьон өйдүүр киһи биллэн турар. Ата өйдөөбөт өттөн холобура ити ону дьон худуоһунньук бэйэтин үлэтинэн дьэ киниэхэ хандар тиийимтиэ курдук оҥорон именно норуот диэн өйдүүр күнү өрө тардаһатыахтаах диэн санаабына. Худуоһунньук биир кэмнээр норуот били потребнаһа нууччалыы эттэххинэ потребнаһыгар кини дүүрүнэн оҥорон-оҥорон наар норуокка дии-дии ол хааска курдук наар оҥорон-оҥоро сырыттаҕына норуот искусстволара түһэн хаалыан сөп. Онон норуот искусство үөһэ таххар уонна норуоту эмиэ ону кытта искусствоны норуоту эмиэ ол искусствоны кытта үөрэ тардыан наада диэн худуоһунньук оннук сыалаах-соруктаах үлэлиэхтээх диэн. Олортон мин бэйэм авангардист буотах гына реалист буоллаҕым дии. Ол да буолтун иһин реалистическое искусство эмиэ хас да көрүҥнээх. Импрессионистар, олор ол эмиэ олох атыннык уруһуйдууллар. Ити передвижниктэр диэн нуучча аатырбыт художниктарбыт эмиэ олох атыннык уруһуйдууллар. Соцреализм диэн эмиэ атын. Олор течение бөҕөтө баар, суровый стиль диэн эмиэ баар. Ол аҥардас ити реализмга ти элбэх көрүҥ баар. Онно эмиэ дьэ холобура араара көрө үөрэннэхтэринэ норуот өйдүөн дьаһаныыбын уонна биллэн туран искусствоны бээтигэр ичигэстик ылыныа. Ото черный квадрат бар Вот черный квадрат бар. Оччоҕуна эмиэ бэйэм холобур төгүрүгүр уһуйдуом хап-кыра гына уонна эмиэ художникпын диэхпин сөпкө. Дигинэн Малевич черный квадрат оҥорбута конечно шедевр де. Ол инник черный квадрат оҥорон инник кини сүрдээх элбэх үөрэҕи барбыт киһи. Сүрдээх элбэх практически үлэлээбит киһи. Уонна ону оннук тиийдээди. Олор мээнэ ити уулуссата кэлбит киһи ылла төгүрүк квадрат оҥордо даҕаны шедевр гений буолбат буолла дии. Ону оҥорорго эмиэ сиимир үөрэх наада, сиимир академизм наада, сиимир барыта барытын барыан наада. Оттон мин көрөрдөхпүнэ, онтон мин тугу ылыныахтаахпыный? Ити этэҕин дискуссия үрдүккэ таһаарыахтаах. Ол харах квадраты көрдөхпүнэ Оо, дьоно киирэҥин дьэ ол төбөҕүн үлэтэҥҥин именно ити тоҕо худуоһунньук маннык оҥорбутуй, тоҕо именно хара кыммытый, дьэ уже киһи киһи төбөтүн үлэлэтэр буоллаҕа дии. Токуйдугун. Эн Малевиһы үөрэтиэхтээххин. Ону билиэххин баҕарар буоллахха биографиятын. Худуоһунньук бэйэтин биография. Малевич буллаҕына ити черный квадрат уруһуйдуур биһи дойдубут уларыйар кэмэ этэ дии отутус сыллар. Наһаа куһаҕан били кэмнэр аастахтара дии революция, сэрии ону кини таһаардаҕа дии сирдик. Безысходность хап-хара. Бэйэтин бириэмэтигэр оннук Бэйэтин бириэмэтигэр ынырык Бэйэтин кэмин көрдөрөр. Кини инники инники олох 100 сыл инники оҥорон таһаардаҕа дии Атын эһи көр эһэ Эһи билигин бу холоро билбэт дьоннор көрөҕүт диэн. Ханнык баар киһи черный квадрат эн кини курдук олоруохтаах булаан чой таһааран көрдө. Аты эһи худуоһунньуктар ини көрдөххүтүнэ холо туу көрөҕүт иннэ. Черный квадраты бэйэтинэн били маннык музейга тиийэн эле көрдөххө ырахан баай үлэ дьаһан иһигэр маннык хас да слойдаах кини. Оны били биографиятын үөрэтэн хайаан бараммын оны те ол кэмнэри ханаатахха кырдьык туох баҕай барыта маннык киниэнэ супрематизм ити тугу буллаа дии супрематизм кэмэ ол кэмҥэ холобура ол же Кандинскай үөскүүр ол же Малевич үөскүүр да уонна саҥа биһи ол академическай искусствотун кэнтэн итирдик художниктар баар буолла ити бириэмэ ол кэм бириэмэтин оҕолоро булла кинилэр оннук ханхал революционнай били стремительнай искусство оччолорго хаҥа киирээһин онно же ол кинилэр мантан бараллар Европаҕа олор ол Малевич буллун да туохха тиийэллэр ити Швейцария Баухаус диэн оскуола баар онно тиийэннэр кинилэр итини туһананнар ити холоро швейцарскай били чайниктар баалар дии билигин хромированный игин ити бар бу олорор олоппоспут игин бартан онтон таххан онно толкуйданан таххар Да. Антон диye. Антон барыта искусствоттан, художниктартан тахардылар. Линия, аңа киирээһин. Марианна Михайловна, эн Суриков аатынан Москватааҕы үрдүк кыһатын бүтэрбиккин дии. Афанасий Николаевич Осипов биһиги сахалартан араас соҕотох Советский Союз народный художнига буолуо дии. Хакыйттан бар да билигин. Россия народный художник Дьэ, итинник курдук холобура ити улахан сиргэ үөрэннэҕин дьэ онон. Мин аҕам эмиэ онно үөрэммитэ, худуоһунньук этэ Михаил Васильевич Лукин. Ээ, кини кыһаҕын дьэ. Оччоҕуна эһиэхэ утумнааһын диэн баар. Эһиги холобура ити итинник үөрэх кыһатыгар үөрэммитин холобура эйиэхэ бу атын худуоһунньуктартан туох уратылаах дии Мин мин уратым да. Бэйэҕит холобура бу бу мин оскуолам бу биһиги үөрэх ылбыт кыһабыт уратыта диэн тугу этиэҥ этэй? Оттон мин бэйэм Таир Салахов диэн художникка үөрэммитим. Станковая живопись диэн. Онно ту уратыта диэн Миэхэ үөрэннэҕим дии. Ол иһин вообще почерым иҥин атын худуоһунньуктартан атын буолуо. Ону искусствоведтар быһаарар буолуохтара. Бэйэм оннукпун манныкпын диэн этэр кыаҕым суох. Ханнык тема ордук сөбүлэҥ Оттон мин натюрморт суруйабын, хартыына, портрет, билим портреттары уруһуйдуу сылдьабын. Оту бу айылҕаҕа тахсан маннык айылҕаны уруһуйдуур биир дьарык курдук худуоһунньукка. Бу өҥнөрү, айылҕа өҥнөрүн эҥин баар дьүөрэлииргэ аһа уонна баар аныгыскы хартыына бар эҥин өҥнөрүн эҥин туттуохпун сөп диэн үтүк тахсар буоллаҕым дии. Оны эти туох уруһуйдуур эбиккин дии? Били туос иһиттэр натюрморттара бар Аха, аха. Натюрморттары уруһуйдуубун. Натюрморду бу манна эһигини баргытын үөрэттим. Чуба сайтаах эбикки, сайтыты билэҕин барыта бар эбит. Уонна эти художниктар союзтарын сайтыгар онно эйэхэр натюрморт көрдүм дии. Баран натюрморт уруһуйдаабаккыт да? Уруһуйдууллара буолуо. Натюрморт эйэхэр бар эбит. Ити туох тугу биэрэрий натюрморт холуура эйэхэ? Оттон мин ити 10 ахсыс, 19 үйэлэргэ ити биһиги өбүгэлэрбит, сахаларбыт, сахалар ынырык үчүгэй ити туос иһиттэри, чорооннору оҥорор этилэр. Олох уран оҥоһуктар. Аха, аха. Онон мин наһаа астынабын уонна ону Көрөн баран, сөбүлээн баран, адьас хартыынабар оҥоруохпун баҕарабын. Ол иһин сүгүрүйэбин. Ити урукку оҥорбут мастердарга. Ол иһин онон натюрморт туруоран уруһуйдуубун. Ити натюрмортка, портретка реалистическай буолар үчүгэй дуу эбэтэр эмиэ бэйэҥ маннык били туоххун иэйиигин киллэрэн оҥорбут дуу? Оттон хас худуоһунньук бэйэтэ туох бэйэтэ хайдах саныырынан буоллаа дии. Ону буоллаҕынан санаабар Модельяне иҥин диэн худуоһунньуктар маннык наһаа хаарсыка курдук иҥин оҥорбот этилэр дии. Ону иһин биир кинилэр портреттара историяҕа киирдэхтэрэ дии. Онон оннук дьэ бу киһини оҥордун, адьас хаарска курдук буолуохтаах диэн ол сыыһа өйдөбүл худуоһунньуктарга. Оттон уопсайынан итинник реалистичный портрет оҥорорго онно хаарска курдук буолуохтаах дьиҥнээх искусство мин санаабар. Өтөхкө хаарска курдук буоларга онно ол хаарска диэн бар дии. Хаарска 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 оҥордуннар диир буоллаан. Ото портрет диэн атын онно образ образ диэн ис күүһүн, ис дууһатын көрдөрүү. Ону худуоһунньук оннук ону таптаҕынан оччоҕуна үчүгэй портрет буолар. А, ол киһи майгытын иһин көрдөрүөхтээх. Характерын, өйүн-санаатын. Баҕар ол тугунан дьарыгар ханнык профессиялааҕын оҥоруон сөп. Ити портреттергэ холобур хараҕы уруһуйдуур араах уустук буолуохтаах. Киһи хараҕын киһи хараҕа бэйэтин сиркилэтэ дииллэр. Оннук аһа. Харах харах Устук. харах Устук. Аны эн хараҕы суох били уруһуйдаан истэххинэ, арый атын буолуохтаах, оттон хараҕа тахсан кэллэ кини майгыта көстүтэ буолуо. Оннук аһа. Хараҕыттан халыйдым. Ох, Ото портреты уопсайынан он эмиэ ону эмиэ хартыына курдук эмиэ өйгөр тахсыахтаах буолаа. Уонна кими уруһуйдуур кими уруһуйдуоххун баҕарарын эмиэ өйгөр санааҕар баар буолуохтаах. Элэмээнэ ылан маннык портрет уруһуйдун. Арай дьарыктанаргар кими эбит портреттыаххын сөп. Просто туох курдук, эмиэ этюд курдук. Онно баҕар, онно баҕар толкуйдаабакка даҕаны уруһуйдуохха сөп буолуо. Гынан баран этюд даҕаны худуоһунньуктарга эмиэ үчүгэй этюд эмиэ улахан хартыына курдук буолуон сөп. Өйдөөххө ити Третьяковскай галереяҕа эҥин ыйанан тураллар дии передвижниктар этюдтара. Олор уже музейга тураллар. Ол аата туох дьон ону искусствоведтар эҥин талан ыйаатахтара дии. Ол аата этюд эмиэ маннык музейга эмиэ ыйанан туруон сөп. Ото маннык кэм бар аны кэм худуоһунньуга били бэйэтин тугунан кэминэн бу киһини уруһуйдуур буллаҕа дии диэн курдук быһалаах арааһа мин көрдөхпүнэ холобура урукку худуоһунньуктарга көрдөххө били маннык дьахталлар хадьара били толору эттээх-сииннээх иин курдук буолаллар батта уруһуйдарга ити оччотооҕу кэм диэн эбиэ эбэтэр кэм уруһуйдарыгар ини ити тоҕо ыйытабын дии Гаврил эйиэхэ кэлэбин эн худуоһун уруһуйдаабыт ити улуу байдар диэн уруһуйдардаах эбиккин Аммоһап баар Ойуунускай баар Барахов баар Онно чэһирэйдэри таппыккын, онтон кинилэр бу эттэрэ-сииннэрэ аныгы киһи курдук диэн көрөбүн мин. Эн холобура итини бэйэн оннук анаан оҥорбутун да эбэтэр. Ото оннук, блин, хайдах информация баарынан хайатааммыт. Бэйэм илэ харахпынан көрбөтөҕүм, барыта уонна хаарысканан олорор хаарыскалара, уонна киирэ турар хаарыскалара мин дьонаһаа көрбөтөҕүм. Ол хайдах примерно росторун изучайдаан хайаан диэн курдук эмиэр үөрэтэн хайаан оҥораатаабытым. Хайдах хайыырынан. Оччоҕуна эн былааны холобура эмиэ билиҥҥи кэм уруһуйдьута буоллаҕын дии. Билиҥҥи кэм Ол аты холобура бэйэҥ бу билиҥҥи киһи маннык тугун фигуратын диэххэ биэрэр буллаан дьолаата да. Тон ону тугу эмиэ маннык өйдүөххэ билиҥҥи кэмҥэ арай баар өлтүрү хайдах көрүннээх тухтаах таастаах сииннээх онно эмиэ кыратык кыратык биһиэхэ эмиэ чугас буолунар гына инде курдук оннук ону урут маннык буотах ата инник сыһыспыт инде курдук диэхтэрэй олор тон араас туох баар булай Ону холобур киһи тута көрөн баран бу тиэйэн курдук блин. Билиҥҥи кэминэн Билиҥҥи кэминэн аһа ону көрөҥҥүн. Бэйэҕэр ылынар гына ити эдэр оҕолор көрөн маннык эмиэ туохтаах таҥастаах кимнээх эттээх хааннаах тураллар эбит диэн. Төмө көрөллөрүн гына эмиэ оннук более наһаа ис иһигэр киирбэккэ эрэ кырдык бэйэбит билиҥҥи кэмҥэ курдук хайаатаабыт. Уонна главный туга портретный схожесть булай характердарын майгыларын иин хайаатаабыт. Оттон дьэ билигин аны быыстапкаларга кириэххэ. Бу холобура эһи художниктар, чэ Федот Гаврильевич эн этэҕин дии, мин свободный художникпын диигин дии. Билиҥҥи кэмҥэ хартыынан тылаһар дьон төһө баарый? Эһиги бу худуоһунньук бэйэтин айаҕын ииттинэр кыахтаах дуо дии? Билигин туох диэххэ үһү? Хайдах потребностаахынан буоллаҕа. Саһара улахан потребнаһын аҕайатаа дии. Эдэр ыччаттарга кырдьык ыарахан билигин. Айахтарын ииттэнэллэригэр. Ол иһин ханна эрэ иһин биир үлэлиэхтэрин наада. Билигин ханна эрэ учууталлыахтарын наада дуу. Оччо иллэҥ кэмҥэ эрэ дьарыгын курдук буолар кыахтаах. Ол курдук буолан таххана. Билигин улахан көмө суох. Вот, оччо итиннэ биһи хайдах гыныахтаахпытый? Туох баар буолара ордук эбитий? Государство өттүттэн. Государство Министерство культуры диэн баар. Бар буолта. Бар. Духовно хайдыы. Культура уонна духовно хайдыы министерство. Вот ол ол холобура көмөлөһүөхтээх потому что һин биир бу дьарык көмөҕөн көмөҕөн дэнэр һин биир. Көмөлөһөр диэн холобур туга? Төһө да диэбитин иһин хартыына атлаһан дуу хайаан дуу холобура Ити былыргы былыргы сэбиэскэй систематын курдук заказ иһин биэрэн ииннээн госзаказтар иһин бааллар этэ тут. Художниктар үчүгэй буолбуттар сэбиэскэй былаас саҕана. Бу уруһуйдуйун баралар барыта командировка барыта төлөнөн кистэлэрэ хоостолор барыта босхо. Хоостолоро босхо. Киһи үлэлиэх курдук ба. Отуолата бу краскаҕа тлаһарга игин өйөбүл Барда босхо маннык төһө наада эйиэхэ биэрэн иһэллэр. Куппон диэн бар атанна. Туох баран холобур союз чилиэнэ буоллун эйиэхэ барыта босхо биэрэллэр. Били кстати ити кытайдар оннугу туттан сылдьаллар биһи системабыт. Кинилэргэ билигин оннук барыта. Оччотугар булана Босхо олороллор, мастуспойдара босхо. Ити биһи системабытыттан туһана сылдьаллар. Оттон эһиэхэ били мастерскойга кыда? Биһиэхэ оттон мастерской бар аҕыйах буолар. Мин баарым баар гынан баран мин аренда буолла барыта. Художниктар арендаларын төлүүллэриттэн тон проблемаланаллар билигин. Ну, холобура бэйэм чаһаны дьиэбэр оҥостубутум төрүт кыһаллыбаппын онно. Сылдьыбытым. Билэр. Аты быыстапкаҕа кыттыы хайдаҕый? Быыстапкаттан быыстапка төһө кыллардан кыттан иһиэххэ наада. Кыттабыт. Ойуус киэнигэр. Уопсай ойуустар. Ойуус киэнэ били календарный план диэн оҥороллор маннык. Оны эрдэ таһаараллар. Маннык маннык чыһыларга маннык маннык быыстапкалар буолаллар диэн. Онно холобура Кытта кытта сатыаххын наада. Ол кыттарын тугу биэрэрий? Тугу биэрий, туох булаайы? Үлэҕин көрдөрөҕүн. Үлэҕин көрдөрөҕүн, просто уһуйуска баарбын онно кыттабын диэн. Бэйэн, бэйэн тугун, бэйэҕин ото көрдөрөр булаайы. Ото били аукционнар игин диэн баар буолаллар этэ дии. Оннук оннук дьэ суох. Ол те дьон хартыынанан ылбат буолбут. Тан Чааһынайдар ол биирдэм биирдэм ылаллар холобура. Биир эмэ чааһынай заказ баар буолуон сөп. Ол постоянно урах ба. Ону ону өйдүүр эрэ киһи өйдүүр буолуо дии. Өйдөөбөт да киһи холобура Хастыр диэн. Били этэргэ дылы. Ханнык өйдүүр буолбакка главное баар буолуон наада буолар. Миэхэ баар дииллэр. Ол миэхэ баар дииллэр. Одуун эн үлэм миэхэ баар Аа, бу дииллэр. бу дииллэр. А так ол өйдүүллэр иһин улахан. Ата Сергей Николаевич быыстапканы хайдах диигин эн быыстапка элбэх туох айах дуу, сен туох баар буоллаҕына бу идеялаах дьон инники хайдахтарый? Быыстапка наада буолаллар. Ол саҕана бу Союз иһинэн быыстапка бөҕөтө ыытыллар. Онно бу Союзка бар художниктар бары активно кыттаатыыбыт. Ол быыстапкабыт биллэн туран темалаах буолар, араас-араас тема буолара. Бииргэ барыта бу айылҕа пейзажнай выставка буолуон сөп, ким эрэ персональнай выставка да буолуон сөп. Онно барытыгар олору Союз иһинэн ыытыллар буолан художниктар барыта бииргэ тэринэммит, бары бииргэ үлэлээн, бары бииргэ быыстапкалыыбыт. Быйыл даҕатан эттэххэ, бу Союзпут Союз художников Якутии юбилейный сыла буолар эмиэ. Ол юбилейный сылыгар анаан эмиэ выставка буолуоҕа. Хас сыла? 15 сыла. Онно эмиэ саҥа каталог кинигэ таххыаҕа бу холобура Союз иһигэр бар художниктар тустарынан барыларын туһунан. Ким ханнык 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 ааттаах, ким ханнык холобур искусство ханнык көрүҥэр үлэлиир киһи баарый диэн улахан баҕайы кинигэ тахса юбилейнай. Уонна Национальный художественный музейга биллэн туран улахан эмиэ выставка буолар. Бу Союз художников юбилейный ханыгар аламмыт. Ахсынньыга аһаа. Ол онно дьэ биллэн туран бу Союз иһигэр баар художниктар чисто бары кытталлар. Сүрдээх улахан художник, сүрдээх улахан выставка буолуоҕа. Онон бу туһанан туһанаммын маннык бу телевидение таххыбыт бириэмэбинэн туһанаммын ыҥырыахпын баҕарабын бу Саха сирин дьонун-сэргэтин баҕаласта кэлэн ити выставканы актыыбынайдык көрөн, истиҥ, сэргээн Онно бу маннык худуоһунньуктар маннык көрүҥҥэ үлэлииллэр эбит диэҥҥит кэлэҥҥит көрөн-истэн бэйэҕит билэн бараргытыгар баҕарыам этэ. Оттон да тас дойдуга выставкалааһын игин эһиэхэ хайдаҕый? Тас дойдуга тас дойдуну тобу ким бүтэр Макаров билэр да үчүгэйдик специалист. В частном порядке иһинде була. Мен онно союз линиятан жоппун. Тоһоно чааһыны быһыытынан Россияттан араппатах дьон. Дьон ыһын ылар донна көрөр истэр. Тыһын көрөллөр-истэллэр этэ. Нуучча нуучча искусствотын опсанан аан дойду барытыгар эргиллэр. Живопиһын. Именно искусствоны көрө кэлэллэр. Дьон кэллэҕинэ Москва кэллэҕинэ Третьяковская галерея барар бастаан. Хайдылаа дьон оннуктар буолса, цивилизованный дьон. Бу дьоннор туох дьоннор эбит диэннэр музейга баран көрөллөр бастаан. Туох ис дууһалаахтарын, туох аналаахтарын, туох көрүүлээхтэрин менталитеттарын билэ бухан музейга сылдьаар. Эти Кытайга игин таһаарыҥҥын үлэлэһэҕин тахсан үлэлэһэҕин туһалаах диэн выставканан өрдүү эбэтэр инник Это выставкаҕа кыттабын, араһаны выставкаларга. Ити Дальний Востоктар ити бэйэбит группалаахпыт. Дальний Восток художниктара. Олор ити Владивостоктар более чугастар буолуохха. Кытайга олор сибээстээхтэр. Онно иһин ыҥыраннар таххаммыт онно быыстапкалыыбыт. Иһин билигин арый мөлтөөтөр үчүгэйдик ылаллар этэ кытайдар. Билигин арый мөлтөөтө. Аны эн холору чону улахан маннык тохоруһуйдаабаккын булу бэт чотур. Вот маннык стандартный били стандартный размердар бааллар. Интерьерный хаттаналар диэн. 66 уон аҕа уоҥҥа, биэс биэһин сэттэ уоҥҥа, 64 дэҥҥэ итинник стандартнай туохтарга туохтууллар, ылаллар. Блин, ото били классическай тугу ордороллор этэ. Билигиннэргэ эмиэ ынырыктаах современное искусство толорон кэбис бүтүннүү. Араһана ити черный квадрат диэн курдук Олох типана. Деревня художников диэн баар Шэньчжэҥҥэ. Онно олох ыалым биир маннык ити ол бу биһи куораппыт саҕа куораппыт аҥаарыһаҕа деревня. Барда художниктар. Ол маннык кипаны саталлар эбит. Дьонно баар бакат. Маннык Туга суох, подрамнига суох, маннык аҥардас холстана да маннык киһи тэлгэнэ адалар. Онно олох маннык стабилям хатыллар. Бүтүннүү туга көстүбэт. Антони Валентиновна буллаҕына Парижка ити үөрэммитин дуу, быыстапкалаабытын дуу? Парижка выставка кыттыбыт. Аха, хайдах Оттон Европаҕа Туох була, биһини онлайн булбут онно. Онно була били билигин экология, климат проблемата Вот, ол онно аналлаах ол үлэнэн кыттыбытым, онно ол финалга киирэн хаалла алпа. Борос төбөөн буруба били сан сэннинэ эйин булаачы. Оннук эмиэ опыт баар этэ. Били бэйэҕим тургутан боруобаланан көрөр буоллаҕым дии. Мин үлэм анараа дойдуга хайдах ылыналлар духуохту диэн диэбит курдук. Оннук били классика хаамайтын бу ойуулуур дьүһүннүүр урамньа хайдыбыт сирэ ол булаа Европа дойдута булаа онно хайдах ылыналлар эбит быһылааҕый? Онно били арааһынай оннук элбэх направление бар булаа ол дойдуга. Полное элбэх направление. Государство кинилэри наһаа үчүгэй поддержкалыыр, художниктары поддержка. Наһаа элбэх платформалаахтар үлэлэрин атыылыыр. Олора ол туһалыыр булаа дии. Ол, ол дойду художниктарыгар. Биһиэхэ холобура оннук үчүгэй тухпут холобура художниктарга аналлаах этэргэ дылы үчүгэй маҕаһыыммыт туһуох кэлэн туттаран били өссө улахан квадраттаах современный современный дух кэппиттэр в центре города олорохтаа этип була үһү художниктар. Оччоҕуна ити атыылыыр батарар кыһалҕа да? Оттон мин холобура бэйэм кэргэмминээн иккиэн художниктар буолахпыт дии. Ээ, аны диэ. Аха. Бэйэбит мастерской холоро оҥостубуппут. Мин Тулуга олоробун, Орко олорбоппун. Онно ол мастерскойга аҕабыты кэлтэ хааллаа диэн мастерской. Аҕабыт эмиэ туох этэ, уус этэ Гаврил Николаевич Шадрин диэн кэргэним аҕата. Сэргэтэ Япония, Венаҕа сааппараҕа турар. Сэргэлэр. Сэргэлэр. Аҕа онус сылларга уже киинэммит туруорбут. Михаил Ефимович Николаев аҕалаах. Онно дьэ ол кэмҥэ хадыр маннык духовность өттүттэн хахаларбыт дэтээри просто поддержка бөҕөтө баар этэ дии ол кэмҥэ. Билин булаары часпаат бараннар эрдэһэн хатаар. Конечно, били норуокка били учуонайдар тугунан били көмөтүнэн археологический телескопка манан баайта буолар художниктарга мен наһаа туһалаах били үөртэҕин хайдах этэй дии. А так художниктарга поддержка надо. Бу телевидениелар маннык выставка болор туһунан просто хаһытыы сылдьан рекламалыаххытын наада диэбит курдук. Дьону үөрэтэр буоллахха декоратордар буоллахпыт бэйэм учуутал быһыытынан онно оннук саныыбын. Вот. Ити этин де холобура археологическай хаһыылартан кыракый маннык фрагменттан киһи ол таҥаһын ойуулаан таһарын сөп буолаа дии. Художник в первую очередь били бастаан эн исследовательскай үлэ ыытаҕын. Ким эрэ холобура уон ахсыс үйэ боотурун дуу былыргы таҥаһы үөрэтиэхтээх. Барыта хэпкэ оруннаах буолтах буолаа. Бэйэҕин үөһэттэн халлаантан түһэн кэлбэт буоллаа дии. Үлэ кэнниттэн тахсар буолан барыта. Историяны үөрэтэҕин, ааҕаҕын, ол кэнтэн дьэ ол поисковой туохтары көрдүүгүн. Эмиэ чинчийэр үлэ. Аха, чинчийэр үлэ буолла. Үлэ, үлэ буол барыта. Оттон ол мастерскойдааҥҥыт иһин холобура билиҥҥи кэмҥэ диэххэ бу ол били конкуренция кэмигэр ити барыстах. Оттон мин холлор бэйэм Питергэ үөрэнэм дии. Прикладной институкка үөрэммитим билэн тимиринэн да үлэлиибин, тойунан да үлэлиибин. Живописьтыыбын даҕаны, графиканан. Худуоһунньук туу барыта сатыыр. Илиитэ биир сөптөөх миэстэттэн үүнэр буолан туу барыта сатыыр буолаат. Э, Гаврил, эдэр киһи итеттилэр де холобура. Урукку курдук буолбата. Билигин холобура хайыыллар бу выставка даҕайах, тас дойдуга тахсыы даҕайах, хатлаһааччы даҕайах. Онон Бастатан туран биир возможность көстүүтүнэн рекламалыам. Бу 4 июня Үргэл галереяҕа эдэр художниктар буолан, онно грузинцаларбын кытта графика выставкатын тэрийиэхтээхпит. Билин бэлэмнэнэ сылдьабыт. 4 июня открытиета болар. Бу этэргэ дылы эдэр ыччаттарга проблема эн мастерской. Ох, бу төһө да холобур Союзка киирбиппин иһин биир барыта занятый. Ону баар да улаҕана арендатын туга төлөбүрэ ыарахан оҕус диир курдук. Уруһуйдьуттар бааллар, эдэр уруһуйдуон баҕарар оҕолор бааллар, мин да эйгэбэр бааллар. Ох, площадка элбэх, билин аныгы үйэҕэ музейбит элбэх дии. Гынан баран бу бюджет өттүнэн холобур краскан сыанатыыры турар, холустан сыанатыыры турар, ол холобур уруһуйгун оҥорон баран выставкалыгар эмиэ биир проблема. Рамка, рамкан сыаната эмиэ үрдээн тураллар холобур. Ол иһин онно эмиэ холобур кыаҕа оһох холобур өйөбүлэ оһох художник ким биир уруһуйдуон баҕарар ис дууһатыттан бэйэтэ хайаан туран үлэлээтэҕинэ билдирэйэбит. Холобур бэйэм оннук туох буотахпын. Барыта эмиэ оттон-мастан хайаан булан. Баҕардахха оттон үлэн атыланнаҕына биир үөрүү. Оны эмиэ аһары ыарахаҥҥа туруорбаккын. Эймир этэргэ дылы бэйэбит бу тугу көрө сылдьаҕын олоххо тугу буола турарын, тугун ачча хамсааһынын аны эймир сыаналахан оннук эрэ туруораҕын. Дьэ, түмүккэ Сергей Николаевич эн бэйэн учуутал да быһыытынан, оҕолору ыччаты үөрэтэ сылдьар киһи да быһыытынан уонна бу бэйэҥ туруһуйдук киһи буоллаҕыҥ дии. Онон худуоһунньук инникитин хайдах көрөҕүн? Хады буолуохтаах. Худуоһунньук бу туохха норуокка эйгэҕэ биһиги обществобыта иһин биле наадалааҕа төннө кэлиэ дьаһаныыбын инникитин. Онон наһана көрөрбүнэн худуоһунньук перспективалаах специальность. Худуоһунньук инньэ анаабын үчүгэй дии. Мэ наада иһин биир. Билиҥҥи үйэҕэ бу культура культура буоллаҕа диэппи. Культура биир көрүҥэ. Культура биир өйөбүлэ суох атаммат. Киһи айылҕатыгар баар була, кэрэҕэ тардыһара. Онон син биир сүтэн, өлөн сүтэн быстыбат. Син биир баар буолуоҕа, хайдах көрүҥүнэн баар буолара ону кэм быһаарыы буолар. Ити этэрин курдук ол биир-икки сыллаах үлэни оҥоруохтаах, кини үйэлэргэ хаалар үлэни оҥоруохтаах. Киһи Билиҥҥи кэм худуоһунньуга. Билиҥҥи кэм худуоһунньугуттан мин санаабар граница хабыллыахтаах, барда хаҕыс буолуохтаах дии саныыбын. Худуоһунньук диэн училетка человек мира буоллаҕа дии. Вот онно бэйэтин возможноһынан үлэлээн хайаан конечно государственная поддержка баар буолуохтаах тоҕо диэтэргин худуоһунньуктар мааҕын эппитим курдук били туох бар сфераҕа барытыгар үлэлиир буолахпыт дии худуоһунньуктар худуоһунньуктар хохтор олор тохтоох буолуо да дьаһанабын мин вообще тохтоох буолуо да былыр-былыргыттан даже ол наскальный рисунокка тиийэн былыр-былыр киһи бар сиргэ бар буолуоҕуттан худуоһунньуктар бааллар. Да Винчи этэн турар эбит Искусство это никогда не законченная работа. Үлэтин бүтэрии уохтаахтар. Оттон оннук диэн өйдөбүл баар аһа. Төйөтөхкө ситэри этиллибэтэх хартыынаҕа ситэри этиллибэтэх хартыына буоллаҕына оччоҕуна ол хартыына тыыннаах диэн өйдөбүл бар. Ону көрөр киһи бэйэтэ онно Көрөр киһи бэйэтэ ону толкуйдаан, тугу эрэ санаан кэлиэхтээх. Оччоҕуна хартыына киһиэхэ дьайар буоллаҕына, оччоҕуна хартыына табыллыбыт буоллаҕа дии. Худуоһунньук үлэтэ оччоҕуна сыаналаах буолар. Дьиҥнээх тыын, дьиҥнээх күүс, үчүгэйдик суруллубут хартыынаҕа баар буоллаҕынан онно худуоһунньуктар онно хайда эрэ туохтаахтаахтар буоллаҕа дии. Оннук гына оҥоро сатыахтаахтар хартыыналары. Күүстээх, ис күүстээх хартыыналары оҥоро сатыахтаахтар. Оччоҕуна дьоннор сэргиэхтэрэ, кэлиэхтэрэ музейга. Оччоҕуна биһиги инникибит биһиги Саха сирин искусствота сайда туруо диэн эрэнэбин. Худуоһунньук идэтэ эдэр дьон идэтэ буолуон сөп дии. Эдэр дьон туга буолуон сөп. Главное киһиттэн бэйэттэн тутулуктаах. Эдэр киһигин энергия бар, туох бар, күүс бар. Барыта дьэ бэйэҕиттэн тутулуктаах буолар. Онтон уже главное оттон норуот өттүттэн поддержка наада бу. Эдэр ыччаттары өйдөөн, хайаан искусстволарын сэҥээрэн очоҕуна эмиэр мотивация буо. Эмиэр хас биирдии художник норуот туһугар үлэлиир буо. Чэ билигин көрүөхпүт бу уруһуйдарын бары даҕаны бу биһи кэпсэтиибит кэлбитигэр бары бу кэлбит сирбитигэр наһаа үчүгэйдик уруһуйдаатылар. Дьэ доҕотторуттан биһиги Сахабыт сиригэр биллэр көстөр худуоһунньуктарбыт эмиэ олус элбэхтэр. Кинилэр үлэлэрин Саха сиригэр буолбакка бүтүн дойду үрдүнэн, онтон тас дойду үрдүнэн кытта мыһыаналыыллар. Уонна тэттилэр дии Россия искусствотын тас дойду дьоно-сэргэтэ сүрдээҕин сэҥээрэллэр уонна аныгы өйдөөх-санаалаах, аныгы ирдэбиллээх дьон бастаан дойдуга кэллэхтэринэ, кинилэр искусстволарын уонна дойдутун көрөллөр. Онон биһиги киэн туттар Афанасий Мунхалов, Афанасий Осипов, бастакы художникпыт Иван Васильевич Попов, Андрей Чикачев, ити курдук ааттаах-суоллаах элбэх художниктарбытын биһи ааттаан бара туруохпутун сөп. Бу биһиэхэ бүгүн кэпсээбит художниктарбытын бэйэлэр туспа суоллаах-иистээх, ураты көрүүлээх дьон бүгүн биһиэхэ бу худуоһунньук диэн идэни хорох өттүбүтүгэр утта харахпытын да арыйдылар. Хайа өттүгэр бу билиҥҥи кэмҥэ төһө наадыный диэн ыйытыыһын биир хас биирдиитигэр үөскээбит буолуон сөп. Онно олус үчүгэйдик хоруйдаан, хайа да түгэҥҥэ кэмиттэн тутулуга суох бу идэ өссө сайдан бара туруоҕа диэн биһиги. Болҕойон көрбүккүтүгэр махтанабыт. Биһиги бары худуоһунньуктарбыт, ой олохпутун-дьаһахпытын биһиги араас дьэрэкээн өҥүнэн ойуулаан, дьүһүннээн, дьүрүтэн, симээн биэрэн иһэҕит. Көрсүөххэ диэри.